Merci, maman. C'est un bon clairon. Je vais prévenir le voisinage. Assez de chagrin, je t'en prie, maman. Depuis ce jour d'aujourd'hui, je suis ici pour le restant de ma vie. J'ai dérivé dans les pays étrangers. J'ai vu la misère face à face. Mais je me suis débattu avec l'existence pour retrouver le chemin de ma terre. C'est pour toujours. Assieds-toi, je t'en prie, maman. Hier au soir, j'étais assise là. Le soleil était couché, il y avait dans le bois un oiseau qui criait sans arrêt. J'avais peur de malheur et je songeais. Est-ce que je vais mourir sans revoir Manuel? C'est que, petite moi, je suis vieille, j'ai des douleurs, le corps n'est pas bon, la tête n'est pas meilleure et la vie est si difficile. L'autre jour, je disais à Bien-Aimé, je lui disais, Bien-Aimé, comment allons-nous faire? La sécheresse nous a envahis, tout dépérit, les bêtes, les plantes, les chrétiens vivants. Le vent ne pousse pas les nuages. C'est un vent maudit du levant au couchant. Il n'y a pas un seul grain de pluie dans tout le ciel. Alors, est-ce que le bon Dieu nous a abandonnés? Le bon Dieu n'a rien à voir là-dedans, maman. Ne déballe pas, mon fils. Ne mets pas de sacrilège dans ta bouche. Je ne déballe pas, maman. Il y a des affaires du ciel et des affaires de la terre. Ça fait deux. Ce n'est pas la même chose. Je vu que vous avez déboisé les mondes. La terre est toute nue, sans protection. Ce sont les racines qui font amitié avec la terre et qui la retiennent. Sinon, la pluie écorche la terre, le soleil est chaude. Il ne reste plus que les roches. Je dis vrai. Ce n'est pas le bon Dieu qui abandonne le nègre. C'est le nègre qui abandonne la terre. Et il ressent sa punition, la misère, la sécheresse, la désolation. Je ne veux plus t'entendre. Tes paroles ressemblent à la vérité. Et la vérité est peut-être un péché. Bonjour tout le monde. Bonjour cousin. Le tonnerre me fend en deux si tu n'es pas un nègre bien planté. Oui, c'est un nègre bien campé. Oh, dans le temps de ma jeunesse, l'âge m'a rabougri, mais je le dépassais d'une tête. Oh. C'est la prétention, non? Ah non, non, non. Demande à Dorélien. Ah, demande à Dorélien. C'est pas ça, Dorélien. Ah oui. Délire, cher, je vais te faire ôter contre le saisissement. Tu veux ce beau truc, bien piqué. Marche là tout ensemble. Bon, on dit comme ça que dans ce pays d'Antilla, ils parlent une autre langue que nous autres, comme qui dirait un jargon. Est-ce que tu la parles, cette langue-là? Pour sûr. Et moi aussi. J'ai traversé plusieurs fois la frontière. Ces Dominicains-là, ce sont des gens comme nous-mêmes, sauf qu'ils ont la peau plus rouge que les nègres d'Haïti, et leurs femmes, ce sont des mulâtresses à grande crinière. J'ai connu une de ces bougresses. Elle était bien grasse, pour dire la vérité. Question de comparaison avec les femmes d'ici, rien ne lui manquait. Elle avait de tout et de bonne qualité. Je pourrais faire un serment, mais Destine me cuira après. Destine chérie, c'est pas la langue qui compte, non, c'est le reste. Tu peux me croire. Je ne suis pas ta chérie. Tu es un vagabond, un homme sans aveu. Bon, je vais te demander encore. Est-ce qu'ils en ont de l'eau? En quantité, Véro. L'eau coule d'un bout à l'autre des plantations. Et c'est une belle canne qui pousse là. Le plus grand rendement de notre canne créole. Tu pourrais marcher d'ici à la ville sans rien voir d'autre que la canne. La canne de tous côtés. Tu dis alors qu'ils ont de l'eau? Et à qui elle est toute cette eau? À un blanc américain, Mr. Wilson qui s'appelle. Et l'usine aussi. Tous ces environs, c'est sa propriété. Alors, des habitants? Il y a des habitants comme nous? Tu veux dire avec une portion de terre, la volaille et quelques bêtes à cornes? Non. Seulement des travailleurs pour couper la canne à temps et temps. Ils n'ont pas une poignée de terre, pas une goutte d'eau. Tous travaillent pour Mr. Wilson. Ah. Si le travail était une bonne chose, il y a longtemps que les riches l'auraient accaparé. J'ai laissé des mille et des mille Haïtiens du côté Antilla. Ils vivent et ils meurent comme des chiens. Matar un haïtiano ou un perro. Tu es un haïtien ou tu es un chien, c'est la même chose. Voilà ce qu'ils disent les hommes de la police rurale, les vraies bêtes féroces. C'est une insolenceté. Je vais m'en aller, frère. J'aimerais causer une autre fois avec toi de ce pays d'Antilla. Alors, adieu, oui, compère. Adieu, compère. Au revoir, frère.
Ok. Bien-aimé cousin. Au revoir, voisin. Merci pour la politesse. Au revoir. Au revoir, mon père. Au revoir, cousin.